Hola chiquillas, ¿sabían que existe un mini refrigerador para sus productos de skincare y más cositas? Pues miren este increíble mini refri que en los últimos días ha estado en tendencia. Este refri mantiene tus cremas, serums y mascarillas a una temperatura baja, la cual ayuda a conservar sus ingredientes activos por más tiempo y potencia su efecto en la piel. Además, aplicar productos fríos reduce la hinchazón y cierra los poros, dejando tu rostro más fresco y tonificado. Sin olvidar que también se ve increíble en tu tocador, pues es pequeño, práctico y estéticamente hermoso. Y dime, ¿tú ya tienes tu mini refri?